Ok, kuv yuav los hais txog ntawm cov peb Hmoob uas cov me nyuam me los raug los txog li cov hluas, nws plam deb ua kaj ntawm txoj kev yuav vam meej rau lub neej yav pem suab. Peb Hmoob nws yog ib haiv neeg uas txom nyem thiab tseem ruam. Tsis hais koj tsis hais kuv, tsis hais txog tej laus los yog kev qhia rau yus tej me nyuam tseem ruam, mas peb txoj kev yuav ua rau kom thaum yus me yus xav lawm hais tias yog li yus loj tej zaum yus tsis txom nyem, mas yus yuav muaj ib lub neej zoo rau yav tom ntej rau yus ua no na. Mas yus pom tej laus lub neej txom nyem mas yus tias qhov no kuv yuav dhau mus, tej zaum kuv tsis tau ua. Tab mas koj txoj kev xav xwb, koj dua ua kaj ntawm koj, koj ua ib yam li hais tias dua ua kaj lus Hmoob mas nws yog hais tias ntsiag lub caij nyoog os, lub caij nyoog los yog ua koj tes hauj lwm txhua tsav yam ntawd nws mus tsis dhau. Ces yug tau tus me nyuam los los kev qhia, yus ua zoo qhia tab sis yus lub hlwb nws ntse tsis txaus, yus qhia nws mus tsis txog qhov ntawd. Yus twb xav tias yus ua zoo qhia tshaj plaws no tab sis tsis tau thiab. Thaum tus me nyuam ntawd nws loj nws tuaj kawm ntawv los yog nws nrhiav txhua yam nws ua thiaj yuav kaub qhaub xuj mus rau txoj kev vam meej, nws ua tsis tau thiab. Nws yeej phab nyab nyam thib xu tiam sis qhov yuav xwm, qhov yuav pab txhawb nws ntawd nws tsis muaj thiab. Ua rau tej tub ntxhais hluas luag yuav plam lub neej uas luag xav tseg ntawd. Qhov vim li cas ho plam? Ib, kuv tsis hais tias tim nom tim tswv pab tsis tau, tab sis lub teb lub chaw zoo ntawd ces tsis ua cas, tab sis qhov teeb meem loj tshaj yog uas ib, yus txoj kev txawj kev ntse nws mus tsis tau. Ob, tuaj yog kev txom nyem los txiav txhua tsav yam. Kev txom nyem no mas nws muaj ntau ntau yam, tsis tau txhais tias yog nyiaj txiaj xwb. Nws muaj ntau ntau tsav yam los ua rau ntawm qhov ntawd, ces yog ua rau koj plam ib theem lawm thiab. Ces theem ob yog uas yus tsis paub yuav mus ntsib leej twg, leej twg thiaj txhawb tau yus. Nom tswv, seb lawv puas muaj tej khoom kas tej oo kas ib yam pab tej hluas, los sis koj tus kheej muaj phoo xab vas, koj yuav ua ib yam dab tsi. Sau xab nawm pais tias ok, peb npaum li no peb yuav ua no, tiam sis yuav ua no mas nws yuav muaj kev pab rau tej hluas tej ub tej no, peb tsis muaj tej no. Ces thiaj ua rau peb cov hluas xav hais tias yus yuav dhau yus txoj kev txom nyem, tab sis thaum kawg yus kuj rov qab los xaus rau txoj kev ua liaj ua teb, rov qab los ev lub kawm hnyav hnyav saum xub pwg nce toj nqis hav, kawm tag rov qab los ntseeg txoj kev ua neeb ua yaig, los ntseeg yam uas yus qhov muag tsis pom, pab tsis pab los tsis paub li, tiam sis yus cia li ntseeg mus. Muaj kab mob vais lav corona los tsis paub yuav ua cas, cia ua ib txoj hlua tso ntawm caj dab, muaj ib co dab tsi rau hauv, ces nws yuav pov hwm pov yawm yus. Ok, txoj kev no nyob rau ntawm tib neeg, tab sis koj yuav pov hwm pov yawm tau, tiam sis peb kev txawj kev ntse tsis tau. Ces peb tsis ntseeg hais tias tus phaj nyaj no nws yog qhov no mas yuav tsum nrhiav qhov no mus tua kom nws tu kom nws tuag txhob los lawm. Peb tsis paub ntawd li, peb tsuas paub tias nws los ces kav liam nws los nws xwb. Tiam sis kuv txhob ua pa, kuv txhob ua dab tsi nyob twj ywm zoo no. Seb zoo ib yam li koj pais thab daiv thab nkawj, nws tuaj lwm koj ces koj ci nkaus twb ywm no, yog nws plev ces mob xwb, khiav, nws tsis plev ces tsum. Zoo zoo ib yam li koj nyob tos zoo li ntawd xwb. Peb Hmoob mas peb xiam dua ntau tsav yam uas ua rau peb Hmoob yuav sawv peb lub neej kom zoo dua yav no tod nws mus nyuaj, nws mus nyuaj kawg li. Rau qhov peb plam txhua tsav yam, plam tej laus koj sawv los koj hais yam tshiab. Kuv tsis tau hais tias uas muaj feem coob yog cov tsis yog na, tiam sis yeej muaj ib co yog thiab. Txawm koj hais yog los luag coj noj coj ua, poj coj noj yawm coj ua los li ntawd, ces luag kom yuav tsum ua raws li tej laus ntawd xwb. Yog hais txog kab li kev cai, hais txog kam coj kom sawv daws vam meej na mas nws zoo li ntawd. Qhov uas lawv pom zoo tshaj plaws yog qhov tias, ok, ua li cas hnub no koj pais koj tau cov nyiaj los xwb, ces qhov no ces lawv tsa ntiv tes rau. Yog li thaum no peb Hmoob ruam peb Hmoob thiaj li dhia mus ua rau luam tshuaj nees, rau qhov yus txoj kev txawj ntse kev vam meej ntawd mus tsis tau, tiam sis yus ua li lus Nplog lawv hais tias nrhiav nyiaj thav xav muaj nyiaj sai no na, ces kaub kab doj ntawm txoj kev muaj nyiaj ces ua tsis tau ces koj thiaj li mus ua luam tshuaj nees. Ua luam tshuaj nees ces koj thiaj li tau pob nyiaj los. Ces peb Hmoob mas hwm tus neeg muaj nyiaj thiab tus neeg ua txhaum. Kuv kuj tau txhais tias tus neeg muaj nyiaj ces txhaum txhua tus thiab, tab sis kuv tsuas hais xab phob rau tus mus ua txhaum. Li ntawd no ces nws thiaj niaj hnub mus ua txhaum. Ces peb Hmoob feem ntau uas tshwm raug ntes raug kaw thiab raws li koj pais saib cov neeg mag nkuaj mas peb Hmoob yog cov mag ntau dua li lub teb chaws Nplog no. Peb Hmoob yog cov ua tshuaj nees ntau dua es mag ntes kaw ntau dua. Kuv tsis paub yav qab teb tiam sis txij khem Vaj Cas no mus rau yav qaum teb ces Hmoob ntau dua Nplog li kaum tawm npaug li. Ces kuv tsis txwv hais tias kom nej txhob ua, es kuv niam hais tias nej txhaum, yam no yam nej txaus siab lawm ces nyias ua nyias mus, nyias ua nyias mus. Tab sis kuv tu siab hais tias tom xub thawj peb yug los ua neeg ntawd yog peb poob, peb haiv Hmoob, kuv tsis tau thuam tias peb haiv Hmoob tsis zoo. Kuv txaus siab ua Hmoob thiab kuv yog Hmoob, kuv tseem yug me nyuam los nyob rau Hmoob thiab. Tab sis kuv hais mas hais phwj tias vim li cas peb pab tsis tau peb qhov ntawd na, peb pab tsis tau peb qhov ntawd na. Zoo ib yam li hais tias tus neeg uas nyuj yuav noj dab, ua nyuj dab no na, es ua li cas peb tsis xav maj yuav pais muab qhov ntawd txiav tawm es kom txhob muaj na, mas pheej tab muaj qhov ntawd tas li li, pheej tab muaj qhov ntawd tas li li ces thiaj li ua rau peb uas mus tsis tau, mus tsis dhau li. Ces peb lub neej mas nws zoo li ntawd, ces peb thiaj peb thab poob theem ntawd ces thiaj ua rau peb uas mus tsis tau rau yav tom ntej mas tu siab pab rau tej, kuv xav faj ib lo lus rau tej tub ntxhais hluas lawv tej laus hais tias, ok, kev txom nyem yeej caum cuag txhua leej txhua tus, tab sis koj yuav txhawb li cas, koj yuav muab ua kaj li cas rau koj tej me tub me nyuam thiab tej me tub me nyuam tsis txhob yog yuav los tos tej laus ob xais tes nkaus xwb, seb koj yuav nrhiav li cas es koj thiaj li tau mus rau qhov zoo dua ntawd. Es kom tsis txhob nyob hauv txoj kev xav xwb. Lawv hais tias koj npau suav thiab koj muaj txoj kev npau suav no na, muaj txoj kev npau suav no mas nws, lo lus no mas hais tias kom koj muaj xwb na, kom koj muaj es koj ho tsis txhob zoo li ib tug neeg nws twb tuag lawm, zoo li ib tug neeg uas nws twb tuag lawm, tsis muaj lub hlwb khiav lawm. Tiam sis txoj kev npau suav no mas yuav dag rau koj nyob qhov ntawd na, koj sawv tsis tau koj lub neej thiab, yog txoj kev npau suav. Yog li thaum koj me koj muaj txoj kev npau suav tab sis koj pib loj zuj zus, zoo ib yam li koj paub hais tias zoo cas koj yuav tsum tev, ib yam koj pom hais tias ob kuv yuav ua kuv lub tsev zoo no mas koj xav tau, ces koj tsum mus tev, tev ces mus khiv laij hais tias seb no raug nyiaj npaum li cas, ces koj yuav nrhiav nyiaj, ces yuav ua, ces no nws thiaj li yog. Mas peb tej hluas peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau, thaum peb pib kawm vis xas xij lawm ces peb txoj kev npau suav tsis txhob tias muaj kev npau suav lawm, tiam sis kuv tsim kuv txoj kev npau suav lawm no, peb thiaj li yuav dhau mus rau txoj kev vam meej. Thiab tus muaj txiag nplua nuj los tsis txhob npav pais caij tsuj thiab cem taw tes rau tus txom nyem. Neeg kev muaj kev pluag zoo yam hiav txwv nyob tsis sib txig. Koj yuav muaj yuav pluag, muaj hnub no tag kis yuav pluag yeej tsis paub. Muaj koj tiam sis koj cov me nyuam yuav liam sim ua ntej thaum koj tsis tau tuag ntawd, koj yuav txom nyem los yeej muaj. Koj tej me nyuam txom nyem, koj muaj nyiaj koj zoo siab tiam sis koj puas paub tias muaj ib hnub twg lawv thiab koj tseem yuav poob rau txoj kev txom nyem thiab. Ho tus txom nyem no los tsis txhob hais tias luag saib tsis taus yus, yuav nyob sib ceg xwb, yuav tsum tau rau siab khwv. Tej tub ntxhais hluas kawm txawj kawm ntse, tsis txhob hais tias tuaj kawm raws kev lom zem, tsis txhob hais tias tuaj kawm kom tau lub meej mom tham hluas nkauj, tsis txhob xiam plias rau txoj kev ua plees ua yi, tsis txhob xiam plias rau txoj kev ua si nkaus xwb. Hais tias kom tau yus siab ua neeg nyob yug los, yog tuag hnub twg tsis paub ces yeej meem ua si kom txaus. Tej tswv yim no txhob xav lawm. Kuv tu siab rau peb Hmoob tias peb plam ua kaj ntau tsam yam ua rau peb lub neej sawv tsis tau, txom nyem kawg li. Ok, kuv yog Zoo Ntxawg, bye.